Dans son désespoir, elle pensa à la seule personne qui pourrait l'aider. Au même instant, une lumière magique emplit la chambre. C'était sa faux marraine, qui avait entendu ses pleurs désespérés et était venue à son secours. « Mon enfant, je connais ton terrible dilemme. Je vais t'aider. Demande à ton père 3 robes impossibles à créer. Cela te donnera du temps. Demande une robe couleur du temps, une robe couleur de lune et une robe couleur de soleil. Aucun artisan ne pourra les créer. Paix, j'accepte votre proposition à une condition. Vous devez me faire 3 robes. Une couleur du temps, une couleur de lune et une couleur de soleil. » Très bien. Tu auras tes 3 robes. J'ordonnerai aux meilleurs artisans du royaume de les créer. Rien n'est impossible pour moi. Le roi convoqua les meilleurs couturiers, tisserands, brodeurs et joailliers du royaume. Jour et nuit, ils travaillèrent sur les robes impossibles. Voici la robe couleur du temps. Nous avons tissé le ciel, les nuages et les vents dans ce tissu extraordinaire. Contre toute attente, les artisans réussirent. La première robe fut livrée à la princesse. Elle était magnifique et terrifiante à la fois. La deuxième robe est terminée. La robe couleur de lune. Elle brille comme la lune elle-même et porte la lumière des étoiles. Quelques jours plus tard, la deuxième robe arriva. La princesse réalisait avec horreur que son plan échouait. La troisième robe. La robe couleur de soleil. Notre chef-d'œuvre absolu. Aucune robe n'a jamais été aussi magnifique. Quand la troisième robe arriva, la princesse s'effondra. Son dernier espoir sut été envolé. Le mariage serait annoncé le lendemain. Mon enfant, ne désespère pas. J'ai une dernière solution. Tu dois fuir le château cette nuit même. Mais tu dois porter un déguisement que personne ne percera jamais. Tu porteras la peau de l'âne magique de ton père. La peau de l'âne magique? Non. Cet âne produit des pièces d'or. C'est le trésor du royaume. Et c'est horrible. C'est justement pour cela. Ton père refusera. Il préférera abandonner son projet de mariage plutôt que de perdre sa fortune. Demande-lui. L'âne magique était le plus grand trésor du roi. Depuis des athésées, il... Père, j'ai une dernière demande avant le mariage. Je veux la peau de votre âne magique comme cadeau de noces. Tu l'auras. Rien, même mon âne magique, ne m'empêchera de t'épouser. Rien. Cette nuit-là, sur ordre du roi devenu fou, l'âne magique fut sacrifié. Sa peau fut prélevée avec tristesse par les serviteurs en larmes. La princesse reçut la peau avec horreur et culpabilité. Mais elle savait que c'était sa seule chance de fuir. Au cœur de la nuit, la princesse enfila l'horrible peau d'âne. Elle cacha son visage sous la Peau d'âne, c'est ainsi qu'elle se nommerait désormais, s'enfuit silencieusement du château. Elle traversa les couloirs sombres sans être vue. Elle franchit les portes du château et courut vers la forêt enchantée. Derrière elle, sa vie de princesse disparaissait à jamais. Peau d'âne marcha toute la nuit dans la forêt profonde. Elle ne savait pas où aller, seulement qu'elle devait s'éloigner le plus possible. À l'aube, épuisée et perdue, Peau d'âne ne pouvait plus avancer. Elle s'effondra au pied d'un arbre, affamée et désespère. Alors que le soleil se levait, elle aperçut une petite chaumière humble au cœur de la forêt. C'était une ferme isolée. S'il vous plaît, monsieur, j'ai besoin de travail et d'un endroit où rester. Je travaillerai dur pour vous, je vous en supplie. Quelle étrange créature tu es! Mais tu sembles avoir besoin d'aide. Tu peux rester et travailler à la ferme. Tu t'occuperas des cochons et des poules. Le fermier lui donna un coin dans la grange pour dormir. Seule enfin, Peau d'âne put retirer son déguisement. Regarde comme elle est laide et sale. Peau d'âne, la créature hideuse. Elle est parfaite pour les cochons. Le soir, seule dans son coin, Peau d'âne retirait son déguisement et pleurait. Mon enfant, ne perds pas courage. Ta souffrance ne durera éternellement. Des jours meilleurs viendront. Garde espoir. Un jour, des sons inhabituels résonnèrent dans la forêt. Le prince du royaume voisin chassait ce jour-là. C'était un jeune homme noble et bienveillant, admiré de tous pour sa gentillesse et sa beauté. Le prince s'éloigna de son groupe de chasse en suivant un cerf.
il découvrit la petite ferme isolée et décida de demander de l'eau pour se rafraîchir. Bonjour, brave homme. Je suis égaré lors de ma chasse. Pourriez-vous m'offrir de l'eau fraîche et un moment de repos? Alors que le fermier lui donnait de l'eau, le prince aperçut une créature étrange, travaillant avec eau. Malgré le déguisement horrible, le prince aperçut brièvement les yeux de la créature. Des yeux d'un bleu extraordinaire. Ces yeux, je n'ai jamais vu des yeux pareils. Qui peut bien être cette créature mystérieuse? Le prince ne pouvait chasser ses yeux de son esprit. Intrigué et troublé, il décida de revenir à cette fête. Podane aussi ne pouvait oublier la rencontre. Elle avait vu le beau prince. Pour la première fois depuis des... Quelques jours plus tard, le prince revint à la ferme. Seul cette fois, sous prétexte de chasser dans la forêt. En vérité, il voulait revoir les yeux mystérieux. Le prince cherchait la créature mystérieuse. Podane le voyait approcher et son cœur battait fort. N'aie pas peur, je ne te veux aucun mal. Je suis simplement curieux. Quel est ton nom? D'où viens-tu? Podane ne pouvait répondre. Révéler quoi que ce soit serait trop dangereux. Mais dans ses yeux, le prince vit de la douleur. Je respecte ton silence, mais sache que je reviendrai. Il y a quelque chose en toi qui m'intrigue profondément. À bientôt, mystérieuse créature. Le prince repartit, mais son cœur restait à la ferme. Chaque jour, il pensait aux yeux bleus mystérieux. Podane aussi était troublée. Le beau prince occupait toutes ses pensées. Elle, qui avait fui le mariage, se découvrait des sentiments qu'elle n'avait jamais connus. Une idée germa dans l'esprit de Podane. Et si elle se montrait au prince dans toute sa beauté? Juste une fois, pour voir si ses sentiments étaient réels? Le lendemain soir, Podane se transforma. Elle enfila la robe couleur de soleil Au crépuscule, vêtue de sa robe solaire, elle se rendit au bord de la forêt où elle savait que le prince chassait par... Le prince arriva dans la clairière et s'arrêta net. Devant lui se tenait la plus belle femme qu'il ait jamais vue, vêtue d'une robe qui brillait comme le soleil elle-même. Vous, ces yeux, je les connais. Ces yeux bleus extraordinaires. Mais comment est-ce possible? Qui êtes-vous vraiment? Le prince s'approcha lentement, comme s'il craignait que cette vision disparaisse. Leurs mains se touchèrent doucement. Je suis celle que vous avez vue à la ferme. Podane. Je me cache sous ce déguisement horrible. Je ne me soucie pas de ton homme ou de ton passé. Tout qu'importe, c'est ce que je vois maintenant. Une femme extraordinaire que je veux connaître. Acceptes-tu de me revoir? Oui. Oui, j'accepte. Je reviendrai ici chaque soir au crépuscule. Je veux te connaître aussi. Les semaines passèrent. Chaque soir au crépuscule, ils se retrouvaient dans la clairière secrète. Ils parlaient pendant des heures, partageaient leurs rêves. Je ne peux plus vivre sans toi. Je veux t'épouser. Je veux que tu sois ma princesse, ma femme, pour toujours. Veux-tu être mon épouse? Je t'aime plus que tout. Mais je ne peux pas. Mon passé, mon père, si je révèle qui je suis vraiment, Quel que soit ton passé, je m'en moque. Que tu sois noble ou roturière, riche ou pauvre, cela n'a aucune importance. Mon cœur a choisi. Je t'aime, toi. Tu ne comprends pas. Mon père veut m'épouser. C'est pour cela que je me cache. Si je révèle qui je suis, il me retrouvera. Maintenant, je comprends tout. Ta douleur, ta peur, ton déguisement. Mais je te protégerai et t'épouserai. Tu ferais vraiment cela pour moi? Tu me protégerais contre un roi? Tu m'épouserais sans même connaître mon nom ou mon titre? Je t'épouserais même si tu étais vraiment une fille de ferme. Ton cœur, ton âme, ton esprit sont ce qui m'importe. Épouse-moi. S'il te plaît. Oui, oui, je t'épouse. Je te aime. Je veux passer ma vie avec toi. Ils s'embrassèrent tendrement sous les étoiles naissantes. C'était un baiser de promesses, d'amour véritable et de nouveaux commencements. Le prince ramena sa future épouse à son château. Il annonça à tout le royaume qu'il épouserait une mystérieuse... Le prince offrit à Podane les plus belles chambres du château. Pour la première fois depuis des mois, elle se sentait en sécurité et aimée. Tout le château se préparait pour le mariage royal. Les couturières creusaient des décorations magnifiques. L'excitation était à son comble. Envoyez des invitations à tous les royaumes voisins. Tous les rois, reines, princes et princesses sont invités à mon mariage dans 3 jours. Les invitations furent envoyées à travers tout le pays.
Le roi reçut l'invitation. Depuis la disparition de sa fille, il est devenu une ombre de lui-même. Mon amour, que y a-t-il? Tu es devenu si pâle. Qu'est-ce qui te terrifie? Mon père a accepté l'invitation. Il sera là. S'il me voit, il me reconnaîtra. Il me forcera à revenir. Je dois fuir à nouveau. Non. Tu ne fuiras plus jamais. Je suis un prince. J'ai le pouvoir de te protéger. Une fois que nous serons mariés, même un roi ne pourra te toucher. Fais-moi confiance. D'accord, je te fais confiance. Je ne fuirai pas. Nous nous marierons comme prévu. Mais j'ai si peur. Le jour du mariage arriva. La grande salle de bal fut transforcée en un paradis de beauté. Tout était prêt pour la cérémonie au crépuscule. Les invités arrivèrent de tous les royaumes. La salle brillait de centaines de nobles en tenues somptueuses. Tous attendaient avec curiosité de voir la mystérieuse mariée. Le roi fou fit son entrée. Depuis des mois, il cherchait désespérément sa fille dispare. Le crépuscule arriva. Le prince entra en premier, magnifique dans son costume de mariage. Il se plaça sous l'arche florale et attendit sa bien-aimée avec un sourire radieux. Puis elle apparut, vêtue de la robe, couleur de soleil, la mariée. Ses yeux, ses cheveux, cette démarche. C'est elle. C'est ma fille disparue. La princesse vit son père se lever et... La terreur l'envahit. C'était le moment qu'elle avait craint. Ma fille, ma précieuse fille, enfin je t'ai retrouvée. Tu vas revenir avec moi, tu seras ma reine comme promis. Arrêtez. Vous ne toucherez pas cette femme. Elle est sous ma protection. Elle va devenir mon épouse, ma princesse. Votre pouvoir s'arrête ici. Comment osez-vous? C'est elle ma fille, ma propriété. J'ai fait une promesse sacrée à ma femme. Elle dévoie m'épouser. C'est son destin. Promesse sacrée? Vous parlez de épouser votre propre fille. C'est une abomination. Un crime contre nature. Vous êtes fou et dangereux. Garde! Arrêtez cet homme! Face à la dénonciation publique, le roi s'effondra. Il réalisa enfin la horreur de sa folie. Vous êtes malade, pas seulement méchant. Vous serez escorté hors de mon royaume. Rentrez chez vous. Soignez-vous. Laissez votre fille vivre sa propre vie. Ma fille, pardonne-moi. J'étais fou. Je suis désolé. Sois heureuse. Je te libère. Le roi fou quitta la salle. La menace était partie. Les invités applaudirent, soulagés. La princesse rejoignit son prince sous l'arche florale. Ils se tinrent la main, leurs yeux reflétant un... Par le pouvoir qui m'est conféré, et devant tous ces témoins, je vous déclare mari et femme. Prince, vous pouvez embrasser votre épouse. La fête de mariage commença. Le prince et la princesse dansèrent toute la nuit. Ils riaient, tourbillonnés. Plus tard, ils se retirèrent sur le balcon sous les étoiles. La princesse avait changé Tu m'as sauvée. Tu m'as donné ma liberté. Tu m'as montré ce qu'est l'amour véritable. Je t'aimerai pour... Et ainsi, la princesse qui avait fui déguisée en peau d'âne trouva son véritable amour et sa liberto. Il était une fois, dans un royaume merveilleux, vivait une reine d'une beauté extraordinaire avec sa fille, une princesse aussi belle qu'elle. Le roi adorait sa femme et sa fille plus que tout au monde. Leur bonheur semblait parfait et éternel. Mais un jour terrible arriva. La reine tomba gravement malade. Malgré tous les soins, sa santé déclinait de jour en jour. Mon cher époux, promets-moi une chose. Si tu te remaries un jour, choisis seulement une femme plus belle que moi. Je te le promets, mon amour. Mais personne n'égale ta beauté. Je t'aime. La reine ferma les yeux pour toujours. Le roi et la princesse étaient dévastés par le chagrin. Des mois passèrent. Le royaume était triste. J'ai fait une promesse sacrée à la reine. Je ne peux épouser qu'une femme plus belle qu'elle. Cherchez dans tout le royaume. Les conseillers parcoururent le royaume entier. Ils rencontrèrent des centaines de femmes, nobles et roturières.
mais aucune n'égalait la beauté de la reine défunte. Votre Majesté, nous avons cherché partout. Il n'existe qu'une seule femme dans le royaume qui égale la beauté de Feu la Reine. Votre propre fille, la princesse. La princesse ignorait tout de ces pensées troublantes. Elle vivait paisiblement dans ses appartements, inconsciente du danger qui approchait. Un jour, le roi vint rendre visite à sa fille avec une expression qu'elle ne lui connaissait pas. Un regard qui la mit mal à l'aise. Non, père. C'est impossible. C'est contre nature. Je ne peux pas. Je ne veux pas.